2, 3. La cigarette sans cravate, qu'on fume à l'aube démocrate, et le remords des coups de jatte, avec la peur qui tend la patte. Le ministère de ce prêtre et la pitié à la fenêtre, et le client qui n'a peut-être ni Dieu ni maître. Le fardeau blême qu'on emballe comme un paquet vers les étoiles, qui tombe froide sur la dalle, et cette rose sans pétales. Cet avocat à la serviette, cette aube qui met la voilette, pour des larmes qui n'ont peut-être ni Dieu ni maître. Ces bois que l'on dit de justice, et qui poussent dans les supplices, et pour meubler le sacrifice, avec le sapin de service, cette procédure qui guette ce que la société rejette, sous prétexte qu'ils n'ont peut-être ni Dieu ni maître. Cette parole d'évangile qui fait plier les imbéciles et qui met dans l'horreur civile de la noblesse et puis du style. Ce cri qui n'a pas la rosette, cette parole de prophète, je la revendique et vous souhaite ni Dieu ni maître, ni Dieu ni maître. Cette chanson de Léo Ferré, l'inévitable, l'incontournable Léo Ferré, date de 1964. Et bien sûr, elle évoque la peine de mort. Mais à la première écoute, on se laisse porter par le mystère, par la poésie, par la musique de cette chanson. Et il faut l'écouter plusieurs fois. Et il est question de la peine de mort. Léo Ferré s'indigne bien sûr de cet acte, d'une justice qui se permet de décider d'ôter la vie à quelqu'un sous couvert de justice. C'est un peu la loi du talion et voilà. C'est un long débat qui a fini par déboucher sur l'abolition, bien sûr, de la peine de mort grâce à Robert Badinter. Mais en 1964, la peine de mort était toujours d'actualité. Voilà. Alors il est question dans cette chanson, par exemple, des coups de jatte. Bien sûr, ça rappelle les culs de jatte, mais là les coups de jatte, bien sûr, la guillotine qui tranche le cou des condamnés. Et également, il est question de l'aube démocrate. Alors, l'aube démocrate, en fait, évoque l'heure légale où on met fin à la vie des condamnés. C'est l'aube démocrate. C'est à l'aube qu'on tranchait la tête aux condamnés. Voilà une chanson, bien sûr, dont le titre est Ni Dieu ni maître. Ni Dieu ni maître, c'est une expression bien sûr anarchiste, mais il était un peu anarchiste. Je ne partage pas, moi, je ne partage pas toutes les idées de Léo Ferré, mais j'aime sa poésie, j'aime sa musique, j'aime sa révolte, et tout cela m'attendrit. Voilà. Et
je sais que c'est un chanteur qui est souvent décrié, mais moi, c'est un frère. C'est un frère, même si je ne lui ressemble pas. J'aimerais avoir son talent, bien sûr, mais je ne suis pas chanteur. Je chante. Il y a une chanson de Léo Ferré, c'est Je chante pour passer le temps. Elle est magnifique aussi, je vous la chanterai. Mais moi, je chante pour le plaisir, parce que c'est bon de chanter, vous savez ma philosophie, et je vous invite à chanter, surtout quand ça va pas. Mais quand ça va, on chante mieux. Alors on fait en sorte d'aller bien et de chanter. Je vous souhaite une très bonne journée, un bel été. À bientôt le monde. Un, deux, trois. La cigarette sans cravate, qu'on fume à l'aube démocrate, et le remords des coups de jatte, avec la peur qui tend la patte. Le ministère de ce prêtre et la pitié à la fenêtre, et le client qui n'a peut-être ni Dieu ni maître. Le fardeau blême qu'on emballe comme un paquet vers les étoiles qui tombent froides sur la dalle, et cette rose sans pétales. Cet avocat à la serviette, cette aube qui met la voilette, pour des larmes qui n'ont peut-être ni Dieu ni maître. Ces bois que l'on dit de justice et qui poussent dans les supplices, et pour meubler le sacrifice avec le sapin de service, cette procédure qui guette ce que la société rejette, sous prétexte qu'ils n'ont peut-être ni Dieu ni maître. Cette parole d'évangile qui fait plier les imbéciles et qui met dans l'horreur civile de la noblesse et puis du style. Ce cri qui n'a pas la rosette, cette parole de prophète, je la revendique et vous souhaite ni Dieu ni maître, ni Dieu ni maître.